Mahausagum, the League of Kelo Patriots, Wangkhei Ningthem Pukhri Mapalna, in Kumza Lising Amaga Chamapan, Marfumathogi, September Tha Kudingi, Chatajarakpa, Irekai Asibu, Luna Nana Thamnabagi Pandamda, Lam Tu Sengbagi Thauram, Kumsi Chahigi Oina, Kunithoirak Suba, Social Service Camp 2024, Lakliba, September Gitang, Kuntaretagi Hauraga, September Gitang, Kuntra Fauba, Numit Marini Chupna, Pangtok Jaragani, Hairiba Camp Asi, Iramdam Asibu, Luna Nana Thamnabagi Pandamda, Pangtok Jabani, Maram Asina, Kai asigi naha oiriba yumthong khudingi nupa natraga nupi khudimakna sungsoi soidana saruk yabiu amadi fidam nafam oiraba laikai ama ohenaba honaba matamda apunbagi oiba thaudang lominarasi amaromda camp asi pangthokpada achauba senfam changmana asigumba tangai fadaba asibu khangbiraga iraikai asigi pukchil chauraba chaurabi singna sel amadi potlamna chingba angamba mateng pangbiyu haijari adongi pukchil chauna pangbirakpa tengpang sing asigidama sinja langjariba singi maikaidagi matam chupada kaunjaroi Achumba Wakhalonda, the League of Kelo Patriots, Wangkhei, Ningthem Pukhri Mapal.